Trump'ın amacı Bitcoin üzerinde Çin kadar hakimiyet kurabilmek. Hatta çok da duyurmadan böyle bir müdahaleye bile hazırlanıyor olabilir. Bitcoin'de yeni bir hareket olabilir dostlar. Bu bölümde yine yeniden kripto paralarda en çok yatırım yapılan coinler Aralık ayından ne olur? Yükselirler mi, düşerler mi? Yatırımcıların çok dikkat etmeleri gereken önemli olaylar neler? İşte tüm bunları mini video serileri halinde konuşacağız. En güncel olaylara göre analiz edeceğiz dostlar. Bugün neler mi var derseniz de neler yok ki. Bakın Bitcoin var, Ethereum var, Cardano var. Videonun şöyle akıp gitmesi için de Bitcoin'e ağırlık vererek her birinden böyle azar azar ve en vurucu, en önemli olaylarına yer vereceğim ve biliyorsunuz ki Aralık ayından ben özellikle ümitliyim. Ama Bitcoin için özellikle bir tarih paylaşacağım dostlar sizinle bu videonun devamında. O yüzden bence çok dikkatli dinleyin çünkü Bitcoin'de ekstra bir hareket o gün veya o günlerde gelebilir. Bir de biliyorsunuz Cuma günü ne yaptık dostlar? Cuma günü ekstra bir video yaptık ve Ledger kazananını seçtik. Ancak hala ulaşan olmadı bana. Kazanan kişi kazandığı profilden bu videonun altına e-mail adresini hemen çok hızlı bir şekilde yazması gerekiyor. Birkaç gün daha bekleyeceğim. Yoksa direkt yedeklere geçeceğim. Yedekler de bence hakikaten şu andan bile e-mail adreslerini yazabilirler. Bir de şeffaf olabilmek için Ledger'ı gönderdiğim kişiden de kısa bir video, fotoğraf rica edeceğim dostlar. Hediyeyi teslim aldığına dair. Hadi şimdi tam gaz Bitcoin'le başlıyoruz. Sevgili dostlar, bir de yepyeni Telegram çekilişimize başladık. Kanalıma abone olup zile dokunup ve en az bir yorum yazıp aşağıdaki Telegram kanallarına da katılırsanız çekilişe katılma şansı elde edersiniz. Şimdi bunu söyledikten sonra varan bire jet hızıyla girmek istiyorum. Bitcoin'i konuşacağız, Bitcoin'le olaya gireceğiz ve öncelikle Bitcoin'in son zamanlarda sert yükseliş ve düşüşlerinden bir anlamda sorumlu olabilen Bitcoin'de fiziksel vadeli işlem platformu Bakkt'ın CEO'su Kelly Loeffler'in Amerika'da Georgia eyaletinden senatoya gireceği kesinleşti gibi bir şey dostlar. Bununla ilgili olayları geçen haftaki bir videomda anlatmıştım. Amerikan Başkanı Trump'ın her ne kadar Bakkt'ın CEO'sunu çok sevmese de CEO'yu satmayacağı, vaat edileni yerine getireceği konuşuluyor. Bunun böyle olması Bitcoin'in geleceğini önemli derecede etkileyebilir. Ama merak etmeyin dostlar, izlemeye devam edin. Hepsini konuşacağız. Ama Aralık ayında bu Bakkt'ın CEO'su resmi olarak Georgia'dan senatoya girerse ne olabilir biliyor musunuz? Bakın ben size söyleyeyim. Bitcoin'in kendisine de Bakkt platformuna da artık Amerika'da daha böyle bir resmi bir statüde bakılabilir. Böyle bir noktaya erişebilir. Amerika'da hisse senetlerine büyük paralar yatıran büyük para babaları Bakkt platformu dolayısıyla Bakkt'ın bir numaralı ürünü olan Bitcoin'e de artık daha rahat yatırım yapabilirler ve bu da Bitcoin'de çok daha sert yükselişler ve çok daha sert düşüşler de getirebilir. Ve herkes bunlara çok dikkat etsin ama tabii bu söylediklerimden Trump artık Bitcoin'i destekleyecek, Bitcoin çok fazla yükselecek. Böyle bu tarz fikirler çıkmasın dostlar. Tamam, Amerikan Başkanı Trump artık daha da fazla Bitcoin'i tanımış, dolaylı olarak destek vermiş de olabilir. Ama bence Trump'ın amacı Bitcoin üzerinde Çin kadar hakimiyet kurabilmek. Bitcoin'e şu andakinden daha fazla müdahale edebilmek dostlar. Hatta çok da duyurmadan böyle bir müdahaleye bile hazırlanıyor olabilir. Biliyorsunuz Çin'in Bitcoin'in hakimiyeti üzerindeki gücü çok fazla. İşte madencilerin biliyorsunuz önemli bir kısmı Çin'de ama Amerika'da baktığınız zaman ikisini kıyasladığınız zaman Çin, Amerika'da pek bir şey yok. Öyle değil mi? İşte Bakkt'ı da bu nedenle Trump destekliyor olabilir. Dediğim gibi yani Çin'e karşı elimizde bir malzeme olsun, bir şey olsun diye olabilir. Ve dediğim gibi yarın bir gün Bitcoin dünyanın en önemli güçlerinden biri olursa tabiri caizse ülkelerin böyle birbirlerine hamle yapabileceği böyle petrol gibi, doğalgaz gibi böyle önemli bir silah güce dönüşürse şimdiden ben de burada yerimi alayım. Bakkt ile bu güce erişeyim. İstediğimde Bitcoin fiyatını yükselteyim. İstediğimde de düşürebileyim veya yarın bir gün Çin Bitcoin'in fiyatını oynatarak bir operasyon falan çekerse dünyaya ben de buradan çat diye hemen karşılık vereyim demek istiyor olabilir dostlar. Ve tabii şunu da söyleyeceğim yani bakmayın Bitcoin'de hani bizim için bazı şeyler toz bulutu ya adeta böyle önümüzü açmaya çalışarak sis perdesini aralamaya çalışarak önümüzü görmeye çalışıyoruz ya biliyorsunuz. Bu inanın ya ülkeler için de böyle, Amerika için de böyle. Aslında hak da vermek
lazım bir yandan. Çünkü şu andaki hükümetler, biliyorsunuz dünyada şu andaki hükümetler bugüne kadar parayı devletler basar. Devlet olmanın birinci şartı para basmaktır. İlkesinin dışına çıkan olaylar görüyorlar. O yüzden onlar da önlerini belki hani çok da sağlıklı şekilde göremiyor da olabilirler. Ama yine de ne var? Kontrolsüz güç güç değildir hesabı. Benim bu Bitcoin'i dizginlerine ele almam gerekiyor. Bu bir güç. Bunu artık dünya kabul ediyor. Benim de bunun ülke olarak, Amerika olarak ve başka ülkeler de var. Biz burada Amerika'yı konuşuyoruz ama siz diğerlerini de anlayın. Bunun dizginlerini eline almam gerekiyor dediklerini ben düşünüyorum dostlar. Bunu hissediyorum. Tabi bunları konuşuyorken hani nerede kaldı Bitcoin'in dağıtık sistemi, işte merkeziyetsizliği falan da diyebilirsiniz. Çok haklısınız ama hakikaten Bitcoin bu kadar başarılıysa zaten ben şuna inanıyorum. Hayat felsefemden bir tanesidir. Abi sen kulağını tıka, su akar yolunu bulur abi. Başarılı olmaya gerçekten bu kadar başarılıysa ve vizyoner bir şeyse, ki ben inanıyorum, başarılı olmaya da devam eder. Değilse de biliyorsunuz elek misali elenir gider. Bunu bize en doğru şekilde zaman gösterecek. Sonuç olarak da ben bu kanalda şunu söyleyeyim. Evet, pozitif olmaya çalışıyorum ama pembe resimler çizmeden, hayalci olmadan realistik de olmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim kişisel özelliğim. Yani burada olmadığım bir şey size oynayamam zaten. Her şeyden önce samimi olmaz. Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçmeden önce de ben şunu söylemek istiyorum. Hani bu senato olayları falan var ya, az önce anlattıklarım. Bank platformunda bu olaylar işlerin tam da istedikleri gibi gideceği sinyalini veriyor olabilir. Trump ile kavgalı bir CEO finansal dünyada başarılı olacağını zaten düşünemeyiz, biliyorsunuz. Hani ortada bir BACT var, şunu yapacak, bunu yapacak diyor ama Trump'la kavgalı. Böyle bir dünyada o BACT zaten muhtemelen yüksek ihtimalle başarılı olmaz. BACT platformunda işlerin yolunda gittiğini söylüyoruz ya. Bakıyoruz abi, veriler de aynısını söylüyor. Mesela %12 civarı son dönemin en sert ilgisi ne zaman olmuş BACT'a? Ne zaman olmuş? Bingo, tırnak içinde söylüyorum, 27 Kasım'da, yani Bitcoin'i 7.000 dolara düşüp hafif toparlandığı dönemde olmuş. Acaba ikisinin arasında bir korelasyon, bir bağlantı var mı? Bunu zaten konuşuyoruz. Bunun dışında dostlarım, genel olarak kripto paralarda şöyle bir olay var ki bunu da konuşmasam olmaz. Avrupa bankalarının direkt kendilerinden kripto para alsat işlemlerine izin verebileceği konuşuluyor, biliyor musunuz? Yani bir Avrupa bankası düşünün, işte Santander'dır bilmem nedir falan. Gidiyorsunuz kendilerinden direkt olarak işte merhaba, hoş geldin, 5 gittim, ben sizden Bitcoin alacağım, Ethereum alacağım, Cardano alacağım, şunu alacağım, bunu alacağım ve hay alıyorsunuz, saklıyorsunuz, satıyorsunuz. İşte böyle haberler gezmeye başladı. Bunun gerçekleşmesi durumunda ben size söyleyeyim ne olur biliyor musunuz abi? Ortalık karışır. Kripto para dünyasında ortalık karışabilir, olay olabilir. Tabi bu gelişmeleri izninizle ben çok önemli gördüğümden biraz daha olayın böyle kripto para kısmından çıkacağım. Daha genel çerçeveden bakacağım dostlar. Bakın, şu an tüm dünyada ne var abi? Finansal beyaz yaka ekonomisiyle sanayi ekonomisinin çok net bir çatışması var. Bir tarafta işte finansal beyaz yaka ekonomisi, buralarda konuşuyoruz işte JP Morgan'lar bilmem neler falan. Bir tarafta da işte tarım ekonomisi, sanayi ekonomisi dostlar. Avrupa'da da durum iyi değil. Yeni bir haber var. Fransa gibi tarımda öncü bir ülkede çiftçiler traktörlerine Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un tarım politikalarını eleştiren sloganlar asarak eylem yapmaya başladılar. Almanya'da mesela yine hükümetin çevreyi korumak adı altında aldığı tarım politikasını eleştiren eylemler başladı. İspanya'da bağımsızlık girişimleri var. Yani Avrupa'da bile tat tuz yokken bir de İngiltere'nin artık böyle hani bitse de kurtulsak dediğimiz bu yılan hikayesine dönen Brexit olayı var ya, ondan dolayı Avrupa Birliği'nde de daralan bir bütçe var dostlar. Dolayısıyla ben bu Avrupa bankalarından kripto para alım satım haberlerine inanın hiç şaşırmıyorum. Neticede bir yerlerden para bulmaları gerekiyor değil mi? Kripto paralarda da bir ilgi varsa, dünya çapında bir ilgi varsa, teknolojinin gelişimiyle de bu ilgi daha da artması görülüyorsa dostlar, hep araştırmalar vesaireler bunu gösteriyor zaten. Avrupa'da çok doğal bir şekilde, Türkiye'den de bunu bekliyoruz mesela, bu pastadan payını erkenden almak istiyor olabilir değil mi? Ya bu çok doğal bir şey baktığınız zaman. Dolayısıyla dünyada baş gösteren küresel krizler, başta Bitcoin olmak üzere kripto paralara olmasını beklediğimiz ilgiyi, bakın bu ilgiyi
çok daha erken zamanlara çekebilir. Bu haberlere ben nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Bir yapboz düşünün abi. Bir yapbozun parçası geliyor, löp diye oraya oturuyor abi. Eksik yerlere koyup sizlerin de her birinizin kuşkusuz büyük desteğiyle resmi biraz daha tamamlamaya çalışıyorum. Burada sizlerle paylaşmaya çalışıyorum diyerek isterseniz sadede gelelim dostlar ve Bitcoin'in teknik analizine de geçelim artık. Şimdi teknik analiz tarafında ben şunu söyleyeceğim size. Öncelikle bir şekilde dostlar iyi kötü 7.000 dolar, 7.500 dolar üzerine atabiliyoruz kendimizi değil mi? Zaten biliyorsunuz 7.750 ve 7.500 dolar altında kalırsa geçen sene tam da bu zamanlar yaşadığımız ve dip olarak 3.100 dolar civarlarını gördüğümüz gibi bir senaryo yaşayabilme ihtimalimizi kuvvetlendiren tehlikeli bölgeye giriş yaparız demiştim size. Ama biliyorsunuz teknik analiz size sadece fikir verir abi. Önünüzü açabilmeniz için size bir bakış açısı sağlar. %100 gerçekleşse zaten herkes herhalde zengin olur. Neyse yine de dostlarım Bitcoin şu an 12 Kasım gibi kırarak düşüşe geçtiği alçalan üçgenin etkisini üzerinden böyle artık atıyor gibi duruyor. Yani bunu atmaya çalışıyor daha doğrusu. Bırakın yani ben bu alçalan üçgenden düştüm. Tamam artık benim peşimi bırak ben artık yükseleceğim demeye çalışıyor. Ama buna çok da gücü yok gibi de duruyor bir yandan. Ve mesela olayın şöyle geneline baktığımız zaman yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayın ama ben sizinle 1-2 ay önce paylaştığım şu grafiği tekrar ekrana geçirmek istiyorum. Bu grafik hala çalışıyor gibi duruyor. Bakın 13.800 doların en tepe noktası olduğu dev bir böyle gerçekten dev bir tabii daha büyükleri de vardı ama büyük bir alçalan üçgenden çıktık. Daha bir tarafımızı çok da toparlayamadık. Fakat ben şuna inanıyorum ki eğer Bitcoin daha önceki yıllarda olduğu gibi blok yarılanmasından dolayı yükselecekse bence bu gerçekten daha başlamadı. Evet her yerde herkes blok yarılanmasını konuşuyor derseniz evet konuşuyor ama bu yükseliş olmayabilir anlamına da bir yandan gelmiyor. Çünkü çıkıyorsun abi sokağa, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Kimse Bitcoin'in blok yarılanmasını bırakın abi, onu geçtim. Bitcoin'i bile konuşmuyor. Yani adamlar işte 2017'den haberlerde, CNN'de orada burada görmüşler. Onu hatırlıyorlar. Sorarsan o da hatırlıyorlar. Dolayısıyla biz evet kripto paraları çok dedike olan kişiler olarak blok yarılanmasının herkeste böyle bir beklenti yarattığını düşünerek bu beklenti gelmez gibi de düşünüyoruz. Tamam buna ben de katılıyorum kısmen ama biliyorsunuz olayın geneline yani örneklemden çıkıp evrene baktığımız zaman biliyorsunuz araştırmalarda evren ve örneklem ikilisi vardır. Buradan çıktığımız zaman Bitcoin hala bebek. Bunu görüyoruz dostlar. Şimdi bu videonun başında söylediğim Bitcoin'de olası yaşanabilecek harekete yönelik ben tarihi de paylaşmak istiyorum. Hani başta dedim ya. Bakın dostlar, bakın. Fibonacci Time Zone indikatörü çizdim ve şu ilginç tabloyla karşılaştım. Sizlerle de paylaşmak istedim. 26 Haziran, 9 Ağustos, 22 Eylül düşüşlerini bu indikatör göstermiş dostlar zamanlama açısından. 26 Haziran'da Bitcoin yükselmiş 13.900'e düşmüş 10.500'e. 9 Ağustos Bitcoin 12.000 dolardan düşmüş 11.200 dolara. 22 Eylül Bitcoin 10.000 dolardan düşüşü başlatmış gelmiş 7.800'e kadar, sonra tabii ki de biraz toparlamış. Burada tabii ki ben günleri net veriyorum size ama onun önüne arkasına artı 1-2 gün birkaç gün falan koyun bence. Neyse dostlar işte bu Fibonacci Time Zone'a göre Bitcoin'de yeni bir hareket 19 Aralık'ta olabilir dostlar. Yalnız şunu unutmayın, Fibonacci Time Zone 19 Aralık dedi diye illa o gün Bitcoin'de havai fişekler patlayacak, büyük bir hareket, büyük bir yükseliş veya düşüş gelecek diye bir şey yok. Bundan öncelerde kısmen büyük, kısmen orta düzeyde oldu diye bundan sonra da kesintisiz şartsız %100 olacak diye bir şey asla yok. Ben asla yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte 19 Aralık civarında tabiri caizse pusuya yatıp böyle bir beklemek isterseniz de yine söylüyorum bunun önüne artı 1-2 gün birkaç gün falan koyun, artı eksi koyun. Şunu da söyleyeyim dostlar, Fibonacci Time Zone benim sürekli kullandığım bir indikatör değil. Arada tabii ki de mutlaka bakıyorum ama güven aralığı bazen iyi oluyor, bazen de düşük oluyor. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Neyse dostlar, Bitcoin'i yeterince konuştuk biliyorsunuz. Aralık ayı özelinde bir perspektif sanırım çizebildim size. Şimdi de isterseniz diğerlerine şöyle hızlıca konuşalım ve ikinci olarak
Ethereum'a geçelim. Ethereum'dan da bahsedelim. Malum 7 Aralık'ta ne var Ethereum'da? Bu ay içerisinde İstanbul güncellemesi olacak. Bu gelecek. Eğer aranızda Ethereum madencisi varsa da en son sürüm Ethereum client'ını indirmeniz gerekiyor. 7 Aralık'tan önce bunu yapmanız gerekiyor ama işte sadece ben Ethereum aldım, Binance'da duruyor, Ledger'da duruyor, orada burada duruyor falan diyorsanız da bakın o borsa, o cüzdan özellikle size şunu yapmanız gerekiyor demedikçe, ki böyle bir şey çok düşük bir ihtimal, bir şey yapmanıza gerek yok dostlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bir önceki Konstantinopol güncellemesi vardı ya, işte o zaman borsalar çıktı mesela, bu işi bir reklama çevirerek biz bu güncellemeyi destekliyoruz tarzı açıklamalar yaptılar ya. Gerçekten ben o açıklamaları böyle oturdum yani şaka gibi izledim ya. Zaten hard fork abi bu. Bu hard fork yani zorunlu sistem güncellemesi. Şöyle bir zincir düşünün, tamam mı? Ethereum'un blok zincirini düşünün. Ethereum diyor ki, Vitalik diyor ki, Ethereum topluluğu diyor ki bu zincir giderken artık bu böyle gitmeyecek. Buradan şöyle bir yukarı fork yapıyoruz. Çatallama yapıyoruz diyor. Bu zincir çöp olacak. Buradaki artık biz buna Ethereum demeyeceğiz diyor. Sen böyle bir durumda zaten borsa olarak öpe öpe bunu desteklemek zorundasın. Sıkıyorsa destekleme. Tabii ki de o paşa gönlün bilir ama o elindekine artık Ethereum'da denmez. Çünkü kullanıcıların artık eski sistemde kaldığın için Binance'e olur veya başka bir borsaya olur veya desteklemeyen her ne kimse ona gönderemez dostlar. Elindeki zincirle çöp gibi kalabilirsin ortada. Neyse, şimdilik bu güncellemede böyle şeyler görmedim. Bu iyi bir şey ama geçen sefer gerçekten bu açıklamaları okudukça böyle gülüyordum ve eğleniyordum hakikaten ama dalga geçtiler resmen millette. Ama tabii ki de özellikle bir borsa için söylemiyorum. Genel olarak böyle bir aklımda böyle komik bir anı kalmıştı. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Neyse, şimdi dostlar bu güncelleme ile birlikte neler olacak? Direkt ana kaynağı olan yani Ethereum'un resmi bloğuna da şöyle bir göz attığımızda şu ayrıntılar dikkatimizi çekiyor. Bakın. Özellikle İstanbul güncellemesinde Ethereum topluluğu 30'dan fazla EIP yani Ethereum geliştirme teklifleriyle karşılarına çıkmışlar, toplanmışlar. Fakat sonrasında bunu konuşa tartışa 6'ya indirmişler. Mesela bir ikisini söyleyeyim size. Bu İstanbul güncellemesi sonrası Ethereum ile Zcash, Ethereum'a Zcash artık çok daha yakından çalışabilecekler. Akıllı sözleşmeler, daha yaratıcı işlevler, sözleşmeyi yazana daha fazla seçenekler sunabilecek mesela. Bu da bir diğer yenilik ve biliyorsunuz dostlar bu güncellemeler, bu hard forklar Ethereum'un Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişi için birer basamak aslında bu güncellemeler. İşte Konstantinopol olsun, İstanbul güncellemesi olsun, bunları ben hep bu yolda, bu çizgide birer kilometre taşı olarak görüyorum dostlar. Ve Ethereum'un yakalayacağı yeni yükseliş rüzgarının da ön hazırlıkları olabilir bunlar. Ya gerçekten umarım öyle olur. Çünkü Ethereum ICO'larla birlikte yükseldi. Biliyorsunuz zaten çıkış amaçlarından biri de buydu Ethereum'un. Blockchain'in ekosisteminde fikirleri olan, idealleri olan maksimalistlerin, yeni bir iş geliştirmek isteyen startupların işte büyük yatırımcılara gitsinler, onlara el avuç açmasınlar. Melek yatırımcıların işte şöyle olur, böyle olur, bunun business planı nedir, şu nedir, bu nedir tarzı, işte para benim, hak benim tarzı olaylardan kaçmaları için kendi yaratıcı fikrini insanlığa açabilmeleri, onlardan fon toplayabilmeleri üzerine çıkan bir fikirdi aslında Ethereum. Ama sonra ne oldu? Her işte olduğu gibi bunda da böyle bir yığılma oldu ve scamlere döndü, ICO'lar bilmem neler oldu. İşin cılkı çıktı ve sonrasında da işte ipini koparan ICO'lar yaptıktan sonra piyasa kendi kendini aslında temizledi. Kendi kendine doğal bir regülasyon geldi ve ICO'lar artık biraz daha eskilerde kaldı. Bununla birlikte fiyatı da düştü tabii ki Ethereum'un ama baktığınız zaman bence hala Ethereum'un şansı var. Blockchain, kripto paralar business anlamında yükselişe geçtiğinde Bitcoin'den sonra biliyorsunuz market cap olarak markette en çok benimsenen blockchain olarak, kripto para olarak bence hala 2-2 daha 4 Ethereum'un güzel bir şansı olabilir. Ethereum'un teknik analizine de bakacak olursak dostlarım şunu söyleyeceğim. 142 dolar görebileceğimiz ilk destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor ve 142 doların altı sıkıntı gibi duruyor. Altı boş gibi duruyor ama tabii ki de bunları yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ve bir de ta böyle 17 Mayıs'tan düşe gele 230 dolardan başlayıp şu ana kadar gelen bir destek var ki ve o da diyor ki, bu destek diyor ki Ethereum eğer buradan düşerse merak etmeyin, ben 110 dolar civarlarından buna tekrar bir destek çıkarım. Daha öncelerde yaptığım gibi onu geldiği yere gücüm yettiğince tekrar atmaya çalışırım, tekrar yükseltmeye çalışırım diyor ama eğer 7 Aralık gibi İstanbul güncellemesi Ethereum'a kısmen bir coşku getirebilirse bakın ilk direnç seviyesi olarak 189 dolar civarlarına doğru kendisini atabilir ama
sadece bu güncellemeden kaynaklı olarak böyle direkt böyle 189 dolara roketleyecek ben diyemem bunu dostlar. Böyle sert bir yükseliş yapar pek zannetmiyorum ama en azından kısmen ufak tefek de olsa böyle bir hareket, bir kıpırdanma Ethereum'a gelebilir. Ve eğer burayı da kırıp da 189'u aştığı bir senaryoda da 223 dolar civarları bizim ikinci direnç bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Ve şu aralar baktığınızda evet Ethereum stabil bir görüntü çiziyor. İşte 142 dolar, 150 dolar, 155 dolar o aralarda geliyor ama bakın 142 doların altına düşüp paldır küldür böyle ne olduğunu bile anlamadan yuvarlanmamak için de zor tutuyor gibi bir hali var. Çünkü düşerse sıkıntı abi. Altına düşerse bakın çok sert bir beklenti olacak belki ama 80 dolara kadar yolu olabilir Ethereum'un. Ha tabii 80 dolara çok sert, çok zor bir senaryoda inebilir ama niye bu yorum yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü dostlarım Ethereum'da bir dead cross var. Yani ölüm açı var. Bu da demek oluyor ki 50 günlük hareketli ortalaması Ethereum'un 200 günlük hareketli ortalamasını böyle küt diye aşağı kırıp geçmiş. Buna biz dead cross diyoruz, ölüm açı diyoruz, ne dersek diyelim. Yanılmıyorsam Bitcoin'de de vardı dostlar dead cross. Şimdi dostlar Ethereum'da konuştuysak ben çok fazla vaktinizi almadan jet hızıyla Cardano'ya da geçmek. Cardano ile ilgili de son haberleri şöyle hızlıca bir değinmek istiyorum. Çoğunuzun ADA dediği coin'den bahsediyorum bu arada. Eğer aramıza yeni katılan dostlar varsa. Şimdi Cardano'da beklenen bir Shelley güncellemesi var. Biliyorsunuz önceki aylık videolarında bahsetmiştim. İşte bu Shelley ile birlikte artık Cardano sahipleri staking yaparak yani elinde tuttuğun coin miktarı kadar elinde coin tutarak blockchain ağını desteklemiş ve elinde tuttuğun coin kadar da bunun karşılığında bedava coin kazanma senaryosundan bahsediyorum. İşte böyle bir özellik, staking özelliği Cardano'ya gelecek. Shelley ile tam bu noktada yeni haberler var. Tüm Cardano cüzdanlarının snapshotları yani bakiye miktarları kaydedildi dostlar. Ne için? Tabii önümüzdeki haftalarda gerçekleşecek Shelley testnet ağı için dostlar ve şunu lütfen unutmayın. Cardano ekibi diyor ki bakın testnet olsa da cüzdanlarına Cardano tutan kullanıcılar staking ödüllerine hak kazanabilecekler diyor. Belki de bunu şunun için yapıyor olabilirler. Cardano'da biliyorsunuz beklenti çok uzadı. Yani böyle bekliyoruz. O teknik gelişmeler çok yavaş olduğu için böyle bir ödülle Cardano tutanların gönüllerini hoş etmek istiyor olabilirler. Bunun için de zaten tüm cüzdanları şu an snapshotları alındı. Eğer sizin de bir Cardano cüzdanınız varsa onun da snapshot'ı alınmıştır. Ve Ledger tarafına gelirsek de şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Ledger'ın donanımsal cüzdanlarında Ledger'ın native ana bir uygulaması olmadığı için Cardano'lar iki uygulama üzerinden Ledger'da saklanabiliyor. Biri benim de sakladığım Ada Lite uygulaması, diğeri de Yoroi Wallet. Cardano tarafı diyor ki Yoroi Wallet'ta tutanlar staking ödülleri dediğimiz bu bedava coinlere hak kazanacaklar. Ama Ada Lite için hiçbir bilgi bulamadım. Gerçekten bulamayınca ben de Cardano'nun CEO'suna direkt bir tweet attım ve bunu sordum. Bakalım bir cevap gelirse sizinle paylaşırım. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Ben de Cardano'ları Ada Lite cüzdanında saklıyordum. Yani snapshot alınmadan önce oradaydı. Şu anda da artık yerini değiştirmenin bence çok da bir anlamı olmayabilir. Bunlar dışında mesela Cardano'nun CEO'sunun Bitcoin'in geleceğine yönelik yaptığı bazı açıklamalar var. Bunlarla da tanıyoruz daha doğrusu Cardano'nun CEO'sunu. Önceki videolarında paylaşmıştım ve demişti ki Bitcoin başarısız olursa tüm kripto paralar bundan dolayı başarısız olabilir. Dolayısıyla biz de Cardano olarak başarısız oluruz tezini savunuyordu Cardano'nun CEO'su. Şimdi de diyor ki dostlar evet diyor baktığın zaman Bitcoin düşüyor ama olumsuz haberler bittiğinde kripto paraların üzerindeki o toz bulutu kalktığında hala global bir hareket edebilme gücü olacak. Bitcoin önce 10.000 doları sonra da 100.000 doları görebilir diyor. Kripto paralar neticede bizim geleceğimiz diyor. Umarım dedikleri gibi olur dostlarım ve Cardano'nun teknik analizine de şöyle bir bakacak olursak, onu da konuşacak olursak biliyorsunuz ben son 2 senedir hep teknik analizlere dolar odaklı bakıyorum. Şimdi de öyle yapacağım ama çok samimi bir şekilde bir şey söyleyeceğim size. Bayağı inceledim. Cardano'nun teknik analizine de baktım. Çok net paylaşabileceğim bir senaryo yok Cardano'da. Çok böyle üçgenleri, onları bunları çekiştire oradan al buraya koy tarzı bir şeyle zorlama bir senaryoyla size gelmek istemediğim için böyle bir hikaye, böyle bir şey paylaşmayacağım sizinle ve şu iki cümleyi kuracağım size sadece. Cardano biraz salıyor gibi aşağı dostlar. Piyasaya genel olarak böyle bir
kan can verecek bir para girişi olmazsa Cardano'da yine de kötü senaryoda 2 tane sağlam destek var gibi duruyor. Birincisi 0.036 seviyesi, ikincisi de 0.029 seviyesi. Bu iki bölge Cardano'da 2018'den beri kırılamayan bölgeler. Tabii ki de kırılırsa da etkisi aynı şekilde sert olabilir. Bu arada elbette dolar olarak konuşuyorum, Satoshi olarak konuşmuyorum diyerek dostlar isterseniz bugünün bonus bilgisine geçelim ve bonusu da konuşalım. Şimdi bugünün bonus bilgisinden Facebook'tan bahsedeceğim size. Hani hatırlarsanız Facebook Instagram'ı yıllar önce satın almıştı. İşte o zaman Facebook bu satın almada Instagram'daki her kullanıcı başına ne kadar ödemiş biliyor musunuz? Her aktif kullanıcı başına 20 dolar ödemiş. Gerçekten bu 20 dolardan tabii ki de kat ve kat fazlasını da çıkarıyordur zaten. Şimdi de bakalım bir önceki bölümde Cuma günü sizlerden hangi yorumlar gelmiş, hangi sorular gelmiş onları da şöyle hızlıca bir göz atalım, cevaplamaya çalışalım. Metin Kırıcı şöyle bir yorum yapmış. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Senin videolarını beğenmeyenleri harbi dövmek istiyorum. Tabii ki de böyle bir şey gerek yok. Çekemeyenler çatlasın. 30K'ya az kaldı Eren hocam. Evet 30K challenge'ımız vardı bizim Kasım ayı için. Onu yakalayamadık ama öyle bir challenge yeniden gelecek olabilir. O yüzden beni takip etmeye devam edin. Osman İlbay demiş ki Eren IDEX'te trade devam ediyor. Biliyorsunuz IDEX'te trade devam ediyor ama withdrawal'lar yani para çekme işlemleri tamamen askıda görünüyor. IDEX'in CEO'su kaçtı diye haberler çıktı falan. Hatırlarsınız 1-2 gün önce çıktı bunlar. Osman İlbay da diyor ki Eren IDEX'te trade devam ediyor ama deposit ve withdrawal hala kapalı. Henüz bir haber yok demiş. Umarım çekersiniz dostlar. Ya gerçekten böyle çok böyle ne olduğu bilinmeyen bu tarz borsalara da belki gitmemek lazım. Semih Yavuz demiş ki merhabalar Ercan Bey. Benim adım Ercan değil bu arada. Bazen Ercan diyorlar, bazen Emre diyorlar. Çok bozmuyorum. Tabii ki de olabilir. Tabii ki de aramıza yeni katılmış olabilir. Bunda hiç problem yok. Lending ve staking sistemleri hakkında daha fazla video gelirse çok harika olur. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Bol kazançlar dilerim. Çok teşekkür ederim bu sıcak mesajın için. Lending ve staking ile ilgili önceki dönemlerde vardı videolar ama bunu da önümüzdeki dönemde gündemimize neden almayalım. Martin Musa diyor ki o kadar çok borsa var ki kripto piyasasında bununla birlikte güvenlik zafiyetleri de ortaya çıkıyor. Yeni Zelanda merkezli kripto piyada bir miktar yatırım yaptım ve borsa hacker saldırısına uğradı ve bir daha da açmadılar. Artık Binance, KuCoin ve Bitrex'ten başka bir yere şüpheyle bakıyorum maalesef demiş. Evet bu düşüncene katılıyorum. Bir de şöyle olaylar da olabilir. Çok küçük borsalarda işte hacklendik deyip böyle haberlere çıkar ama aslında belki arka planda hack falan yoktur. Kapatmışlar gitmişlerdir, zarar etmişlerdir. İşi daha da çevireceklerine inançları kalmamıştır veya güzel kazanmışlardır artık tadında bırakalım demişlerdir. Bilemiyoruz ki. Dolayısıyla dostlar hacimden yana durun. Hacim olan yerlerde olmak bence daha mantıklı. Tabii ki de risk var. Tabii ki de her yerde risk var. Ben sadece elimden geldiğince, gücüm yettiğince size daha az riskli noktaları göstermeye çalışıyorum. Bitcoin'de 2020 öngörü nedir? Yatırım tavsiyesi olmadan teşekkürler demiş Cemil Yılmaz Tümen. Bunu özel bir video yapacağım dostlar. Aralık ayında benden bunu bekleyin. Mahmut Erdem, Litecoin hakkında detaylı video çekecek misiniz? Evet, aylık analiz videolarında Litecoin'den bahsediyoruz. Onu da yakından takip edin. Birkaç gün sonra muhtemelen aylık analiz videosu içerisinde bu videonun devamı olarak Litecoin'den de bahsediyor oluruz. Kripto Sözlük kanalını takip etmek bir ayrıcalıktır demiş Metin Köksal. Çok teşekkür ediyorum. Ethereum çekiliş bekleniyor. Evet, Ethereum çekilişi başlattık. 5 kişiye 60 liralık Ethereum hediye edeceğim dostlar. Bunun için hazır yeri gelmişken tekrar hatırlatayım. Bunun için kanalıma abone olun, yanındaki zile dokunun, yorumlarınızı mutlaka videoların altına yazın. En az bir yorum yazın ve tabii ki de videoların altında olan 3 tane Telegram kanalı var. Onlara da katılın dostlar. Ethereum için geldim. Zaten aboneyim reis demiş. Çok teşekkür ederim Sinan Mabız. Hoşça kalın. Kripto Sözlük'te kalın. Eğer bu videoyu ve diğer videolarımı beğendiyseniz ve tabii ki de Facebook'ta, Twitter'da paylaşarak bana destek olmak isterseniz buna da hayır demem. Hoşça kalın.